Абон Ирыстоны адӕм бӕрӕг кӕнынц Хетӕджы дзуары бон. Нӕ адӕмы ӕппӕты кадджындӕр ӕмӕ ахадгӕдӕр дины бӕрӕгбонтӕй сӕ иу. Ацы бон нысан цӕуы июлы дыккаг хуыцаубоны. Хетӕгкаты мыггаджы бындурӕвӕрӕджы чырыстон дин чи райста ӕмӕ ирон адӕмӕн уырнындзинад ӕмӕ лӕгдзинады символ чи ссис, уый номыл бӕрӕгбон. Нысан ӕй кӕнынц Алагирмӕ хӕстӕг Хетӕджы табуйаг къохы. Мингай адӕм ӕгас Ирыстонӕй хуссарӕй дӕр ӕмӕ цӕгатӕй дӕр ардӕм ӕрбамбырд вӕййынц, цӕмӕй скувой, ракурой арфӕдзинад ӕмӕ сыгъдӕг Хетӕджы раз се гъдау скӕной. Рӕсугъд хӕхты алыварс цы къох ис, уый свӕййы удварн иудзинад ӕмӕ национ сӕрыстырдзинады бынат. Бӕрӕгбонмӕ хауынц дины ӕгъдӕуттӕ, традицион ирон кӕфтытӕ ӕмӕ зарджытӕ. Сӕрмагонд бынат ахсы ритуалон нывонддзинад, уый арӕзт цӕуы рагон ӕгъдӕуттӕм гӕсгӕ. Ацы бон алы ирон бинонтӕн дӕр сӕ фынгыл ӕнӕмӕнг вӕййы ӕртӕ чъирийы. Хетӕджы дзуары бон канд дины бӕрӕгбон нӕу, фӕлӕ ма у ирон адӕмы иудзинад, сӕ культурон традицитӕ ӕмӕ монон хӕзнатӕ бахъахъхъӕныны символ дӕр. Ацы сыгъдӕг бӕрӕгбон нын нӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕны уырнындзинад, лӕгдзинад ӕмӕ йӕ уидӕгтыл ӕнувыд уӕвыны ахадындзинад.